ada kebun, di dalam kebun itu ada kolam, di dalam kebun itu ada perigi tempat air, maka itulah orang paling kaya, sebab air lebih mahal. Sampai hari ini air lebih mahal daripada minyak. Tapi apa yang terjadi? Hadis itu masyhur, itu menunjukkan sahabat Nabi pun dulu bersedekah, orang lain tahu. Yang tak boleh itu adalah kita menceritakan ke orang lain. Masalah kita bersedekah orang lain tahu, itu tidak apa. Kita dah pegang duit. Bila box derma Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa mawalah. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil warzuqna fahmal mursalin. Yang amat berbahagia orang kaya Menteri Paduka Tuan Datuk Haji Wan Muhammad Isa bin Datuk Haji Wan Muhammad Razali, orang besar jajahan Laut Matang dan Selama. Tuan Nasrul bin Menhat, pengerusi masjid daerah Taiping, merangkap pegawai daerah Taiping, serta EJK masjid daerah Taiping, muslimin muslimat semua yang berhadir ini insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Suatu ketika saya berjumpa dengan seorang tuan tanah, orang kaya. Kata dia ada kebun kelapa sawit, ada kebun getah, banyak rumah. Rumah banyak, tapi orang rumah satu saja. Lalu kemudian kata dia, Ustaz Abdul Somad, semua yang Ustadz dengar tentang saya, tanah sana, tanah sini, itu semua bukan punya saya. Yang punya saya inilah. Maksud dia ini itu di hadapan masjid yang dia bina. Lalu saya tanya, kenapa Tuan bercakap macam itu? Karena semua tanah, semua kebun, semua sawit, semua getah itu kalau saya mati tinggal. Tapi yang punya saya adalah tanah masjid ini. Inilah yang akan saya bawa mati menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Masjidnya sampai sekarang ada. Saya ikut merasmikan masjid itu. Lama saya membaca ayat-ayat Quran, hadis-hadis Nabi tentang apa yang kekal, apa yang abadi, apa yang tinggal. Tapi orang berfikir seperti itu jarang saya jumpa orang. Bahwa dalam fikiran dia semua tanah yang atas nama dia, semua kebun dia, semua rumah dia bukan punya dia. Itu milik ahli waris. Maka kata Nabi SAW, kamu lebih banyak memikirkan harta orang lain daripada kamu memikirkan harta kamu sendiri. Kata sahabat, macam mana boleh macam tu ya Rasulullah? Ya, kamu lebih banyak memikirkan harta orang lain daripada harta kamu. Harta orang lain maksudnya harta kita akan dibagi kepada istri, ahli waris, kepada anak, kepada cucu, habis semua. Itulah yang selalu kita pikirkan. Sedangkan harta kita yang sebenarnya adalah inilah. Jadi kalau masjid ini dulu dibina tahun 60-an, maka semua tanah-tanahnya, tanah masjid, binaan masjid, dinding masjid, batu, simen, semuanya, maka sesungguhnya ini sajalah yang punya kita. Kalau tahun 60 dulu masjid daerah Taiping ini dibina, kita belum boleh ikut sebab belum lahir atau belum ada harta, maka sebenarnya ini adalah kesempatan kita yang kedua untuk menguruskan harta kita yang sebenarnya, yang kalau kita mati menghadap Allah
dia akan tetap dipakai untuk solat berjamaah subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, tarawih, witir, tahajud, duha, sampailah hari kiamat. InsyaAllah kita akan menguruskan harta kita yang sebenarnya di Masjid Taiping ini, insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Selalu orang berpikir, kalau saya tak tolong masjid ni tak siap. Kalau bukan kerana saya, masjid ini tak selesai. Jadi kita cuba nak ubah cara pandang kita. Kita bukan tolong masjid, masjid itulah yang tolong kita. Sebab harta kita semuanya tinggal, yang tetap mengalir kita bawa bekal adalah harta yang kita bagikan untuk masjid. Semoga dengan pertolongan Allah kepada kita dibukakan Allah pintu hati, semua yang kita buat ini menjadi amal jariah sampai kita nanti menghadap Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ini yang pertama. Yang kedua, yasma'ul mayyita salasun. Yang mengiringi mayat hingga ke liang lahat itu ada 3. Yang pertama, maluhu, hartanya. Kalau kita ada kereta, motosikal, ikut mengiring kita. Bukan kata saya, kata Nabi SAW. Maluhu, harta. Harta ikut mengiring sampai ke tempat parking kereta di dekat pekuburan pemakaman. Yang kedua yang akan mengiring kita adalah ahluhu. Istri, anak, cucu, menantu ikut mengiring kita. Tapi yang mahu masuk ke dalam liang lahat tak banyak. Paling banyak 3. Satu megang kepala, satu megang badan, satu megang kaki. Selepas itu mereka letakkan kita. Kata Nabi, yarji'usnani. Yang 2 ni balik ke rumah. Harta balik, keluarga pun balik, istri balik. Saya beberapa kali ikut pemakaman. Sebenarnya perempuan tak boleh ikut pemakaman, tapi di beberapa tempat saya tengok perempuan ikut pemakaman. Banyak yang menangis di tepi kubur. Saya sangka menangis betul, rupanya selepas itu dia balik juga ke rumah. Kata Nabi SAW, yarji'usnani, yang 2 ni balik ke rumah. Harta balik ke rumah, kereta, motosikal balik, anak, istri, keluarga pun balik juga. Wa yabqa wahidun, yang tinggal kekal hanya 1 saja. Mana yang tinggal kekal? Itulah dia tanah wakaf yang pernah kita tolongkan untuk masjid, dinding masjid, atap masjid, ekor masjid. Semua yang kita bagikan itulah yang menolong kita di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Itulah hakikat manusia. Pergi pagi, balik petang, kepala jadi kaki, kaki jadi kepala, bertungkus lumus, bersusah payah. Jangankan tetes peluh keringat air mata, darah bersimbah, tapi yang kekal dibawa mati hanyalah yang pernah dia belikan untuk agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan saya, kita, anak-anak cucu kita semua memahami hakikat hidup ini, sehingga tidak hidup sia-sia, selepas itu hanya penyesalan sahaja. Orang-orang yang mati itu ketika dia menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala, Rabbana ya Allah, absarna, mata kami sudah menengok azab, wa sami'na, telinga kami sudah mendengar, farji'na, balikkan lagi kami ke dunia. Itulah kenapa ayat itu ada dalam surat Alif Lam Mim Tanzil, surat As-Sajadah. Subuh Jumat dibaca supaya apa? Supaya 1 pekan sekali, 7 hari sepekan sekali kita dengar ayat itu. Rabbana absarna, mata sudah memandang, wa sami'na, telinga sudah mendengar, farji'na, balikkan lagi kami ke dunia, na'mal salihah, kami ingin beramal saleh, inna muqinun, kami yakin seyakin-yakinnya. Tapi yakin itu tak lagi bermakna, sebab kita sudah menyatu dengan tanah. Itulah penyesalan orang mati yang tak berkesudahan hingga hari kiamat. Maka selagi kita hidup, hayat di kandung badan, jantung masih berdetak, napas masih berhembus, kaki masih melangkah, insya Allah kita gunakan ini untuk membina masjid daerah Taiping ini, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Ini yang kedua. Yang ketiga, kata Nabi SAW, dawu mardakum bis sadaqah, obati, bagi obat
orang yang di antara kamu kalau ada yang sakit, dawu, bagilah obat bis sodaqah, dengan sodaqah. Ayat hadis ini kalau didengar orang, apa hubungan antara sakit dengan sodaqah? Kalau sakit minum madu masih ada hubungan lagi. Likulli da'in dawa, setiap penyakit ada ubatnya. Tadawu, maka berubatlah kamu. Kemudian apa ubat yang paling elok? Habbatus sauda syifaun min kulli da. Habbah, biji-biji sauda hitam. Habbatus sauda syifaun min kulli da, obat dari segala macam penyakit. Hadisnya sahih. Hadis tentang madu pun elok juga. Alaikum bisyifaini, hendaklah kamu berobat dengan dua ubat. Al-asal wal Quran. Asal, madu. Pun perubatan-perubatan, doktor-doktor pun dah cakapkan tentang manfaat daripada asal madu ni, elok. Cuma sekarang banyak orang suka minum madu sakit sebab gula darah tinggi, sebab madu sekarang banyak bercampur dengan gula. Banyak, maka kalau tak yakin betul madu ni original, jangan minum. Banyak orang tanya ke saya, macam mana kita boleh tahu madu ni original atau tidak, Ustaz? Bawa balik ke rumah, kalau bini kita mengamuk, itu original. Ada juga orang menyebut makanan yang boleh menjadi ubat adalah makanan al-bazinjan syifaun min kulli da. Terung obat dari segala macam penyakit. Itu hadis palsu. Hadis tentang terung palsu. Yang membuat siapa? Tukang jual terung. Dia nak lakukan. Maka tidak semua hadis ni sahih. Tapi hadis tentang madu, hadis tentang habbah sauda, elok, tak masalah. Tapi ada satu hadis, kalau kita fikir-fikir tak ada hubungan. Macam mana sedekah boleh menjadi ubat? Tapi hadis ni sahih. Kata Nabi SAW, dawu mardakum bis sadaqah, obatilah orang yang sakit di antara kamu dengan sedekah. Masa saya sampaikan hadis tentang sakit sedekah ini, saya baca buku kitab ditulis oleh Abu Amr Al-Misri dari Kahirah. Nama kitabnya Sa'ah wa Sa'ah Ajaib wa Taraif. Sudah diterjemahkan dalam bahasa Melayu, semua ada saatnya. Ada saat sakit, ada saat sihat, ada saat senang, ada saat susah. Hidup kita ni memang begitu, semua ada saat. Jadi ada orang Saudi Arabia sakit, kemudian dia pergi check up ke Amerika. Sampai di sana kata doktor, pergi balik ke rumah, makan sedap, tidur selesa. Nanti puan-tuan kalau pergi ke hospital, lalu doktor cakap balik ke rumah, makan sedap, tidur selesa, itu maknanya malaikat maut dah dekat. Makna tak ada harapan lagi. Jadi kata dia, baliklah. Kemudian dia ingat pada hadis Nabi, dawu mardakum bis sadaqah, berubatlah kamu dengan sedekah. Akhirnya dia bagi sedekah. Selepas itu last sekali dia check up lagi, medical check up. Kata doktor, awak makan apa? Kata dia, saya makan macam biasa, tak ada minum herbal ke, makan apa ubat, tak ada. Kenapa? Karena Allah SWT bagi satu keajaiban, dia sihat walafiat. Dari mana? Saya hanya amalkan satu hadis Nabi SAW, dawu mardakum bis sadaqah, berobatlah kamu dengan ubat itu bernama sadaqah. Bagi orang yang tak bertuhan, rasa-rasa tak logik, macam mana sedekah boleh jadi ubat? Tapi bagi orang yang bertauhid, sakit datang daripada Allah, kesihatan, kesembuhan pun datang daripada Allah. Tak ada yang susah bagi Allah. Innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Allah bagikan kesembuhan, kesihatan. Di satu masjid di Riau, kampung saya sampaikan hadis ini. Dawu mardakum bis sadaqah, berobatlah kamu dengan sedekah. Selepas tu bila saya balik, saya dekat kereta, dekat parking, datang seorang lelaki. Hadis yang Ustaz sampaikan tadi itu sudah dicuba oleh orang rumah istri saya. Doktor cakap dia kena penyakit kista, macam kanser. Maaf cakap, di dalam rahim sebesar duit logam.
Kata dokter, ini mesti kista ini diangkat. Kalau diangkat rahimnya ikut sekali. Nanti kalau diangkat, maaf, nanti selepas kista ini operate, selepas itu nanti dia tidak boleh mengandung lagi. Maka bila doktor cakap kamu bila diangkat operate, nanti selepas ini tidak boleh mengandung lagi, istrinya menangis, suaminya tersenyum. Yang senyum-senyum ini kita curiga juga. Tapi rupanya istri dia tahu tentang hadis da'u mardakum bis sadaqah. Lepas itu istri saya ni bersedekah. Tak lama selepas itu dia pergi sekali lagi ke hospital. Kata doktor, saya tengok rupanya selepas USG ini kista ni mengkerut, mengkecil-kecil, hilang. Sembuh sihat walafiat. Istri saya itu sembuh sihat, Ustaz Abdul Somad. Kata doktor, awak tidak perlu operate lagi dan sekarang sudah sihat. Maka manakala doktor bercakap, saya boleh punya anak lagi, boleh mengandung, boleh punya anak lagi dan sihat walafiat. Masa itu kata dia, istri saya tersenyum, saya pula yang menangis, Ustaz. Tak ada yang mustahil bagi Allah. Maka kalau ada di antara kita, mudah-mudahan kalau ada di antara kita ini yang diuji Allah dengan sakit, Allah bagi kesehatan, insyaallah. Dulu orang berkata kalau sakit ini adalah laknat, sakit ini adalah azab. Tapi bila Islam datang, la yusibul mu'min min nasabin wala wasabin wala saqamin wala syaukin. Nasabin, wasabin, syaukin. Sakit hati, susah fikiran, sakit badan, duri yang mencucuk tapak kaki. Illa kaffarallahu anhu biha sayyi'ati. Itu hanya cara Allah untuk menghapuskan dosa-dosa. Jadi kalau ada orang sakit, kita tengok dia, kita lawat dia di hospital, kita bagi semangat. Puan, tuan, jangan bersedih. Ini hanyalah cara Allah ingin menghapuskan dosa-dosa awak. Cuma kadang tak semua orang sakit sabar. Ada juga bila ketika kita bagi nasihat, ini cara Allah nak hapuskan dosa awak, dia cakap balik, dosa awak lebih banyak lagi. Kenapa awak tak sakit-sakit? Mana kita tahu keputusan Allah Ta'ala? Fa'alul lima yurid. Ada orang tak sembahyang, tak puasa, tak pernah ke masjid, tak pernah bersedekah, tapi tak sakit-sakit. Siapa namanya? Fir'aun. Jadi kalau kita salah sikit, dosa sikit, sakit, itu tanda Allah sayang sama kita. Dia nak buat kita bersih. Hatta tamshi alal ardi makanan alaihi khati'ah. Sampai dia berjalan di atas muka bumi tak ada dosa sikit pun. Asal ada dosa sikit, Allah buat sakit. Ada dosa sikit, Allah buat sakit. Tapi ada orang yang buat dosa sebanyak apapun dia tak sakit. Sebab apa? Sebab Allah ingin jadikan itu sebagai istidraj. Itulah yang kita takutkan. Jadi saya kadang sakit batuk, kadang hilang suara, kadang demam. Saya husnuzan pada Allah. Maknanya Allah ingin hilangkan dosa saya di dunia. Tapi walaupun begitu, bila kita sakit, kita tetap makan obat. Jangan sebab tazkirah ni puan-tuan nanti bila balik sakit tak nak makan ubat. Bila ditanya suami, istri, kenapa awak tak nak makan ubat? Saya nak hilangkan semua dosa saya. Karena kata Nabi ada hadis yang lain, likulli da'in, setiap penyakit dawa ada ubatnya. Fatadau, maka berubatlah kamu. Dan salah satu ubat itu adalah dengan sedekah. Seorang ulama namanya Imam Abdurrahman bin Mahdi, ahli hadis. Datang orang sakit, lutut dia bernanah, tak sihat, tak sembuh-sembuh. Wahai Imam Abdurrahman bin Mahdi, lutut saya ini bernanah. Kata Imam Abdurrahman bin Mahdi, makanlah obat. Saya dah makan obat, saya dah berdoa, tapi belum juga sihat. Imam Abdurrahman bin Mahdi ingat hadis Nabi tentang da'u mardakum bis sadaqah. Berobatlah dengan sedekah. Maka Imam Abdurrahman bin Mahdi, oh saya ingat hadis Nabi. Cuba kamu bersedekah, buatkan perigi di tempat orang yang susah dapat air. Kalau di Taiping tak usah buat perigi, sebab sini paling banyak air. Saya dengar Taiping paling selalu banyak hujan. Alhamdulillah sekarang ni tak hujan.
tapi hujan pun rahmat Allah Subhanahu wa taala. Nah, kata Nabi SAW, da'u mardakum bis shadaqah, obati dengan sedekah. Sedekah yang paling elok adalah apa yang paling dihajatkan masyarakat. Bila masyarakat di kawasan itu paling berhajat air, buatkan perigi. Selepas dia buatkan perigi, selepas itu dia datang lagi menghadap Imam Abdul Rahman bin Mahdi. Imam, ya, lutut saya sudah kering, nanahnya sudah sihat. Macam mana boleh perigi yang dibuat lutut yang sihat? Kerana setiap orang yang minum mengambil air sembahyang untuk mandi, untuk berwudu, selepas itu orang berdoa, ya Allah, orang yang bagikan perigi ini, kalau dia dah mati lapangan kuburnya, kalau dia masih hidup sehatkan badannya, dan doa itu dikabulkan Allah Subhanahu wa taala, mengetuk pintu-pintu langit. Dan bagi kita yang ada di kawasan Perak, di Taiping, kita tidak buatkan perigi lagi sebab air sudah ada, sudah banyak. Maka yang paling berhajat sekarang adalah masjid daerah Taiping. Maka dengan itu dibagikan Allah kebaikan-kebaikan untuk kita semua, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Seterusnya yang keempat. Ini sampai berapa nih Ustaz? Sampai pukul 10. Sebab saya bagi tazkirah di mana-mana 60 menit. Yang keempat, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu mri'in tahta zilli shadaqatihi. Setiap kita manusia ini nanti di akhirat tak ada tempat bernaung. Idza sama'um fatarat, langit terbelah. Wa idzal kawakibun tasarat, planet bertembung berjatuhan macam tasbih putus tali. Wa idzal biharu fujirat, lautan diletupkan naik ke darat, tsunami namanya. Wa idzal quburu bu'thirat, semua yang dikubur bangkit tegak berdiri. Alimat nafsum ma qaddamat wa akharat, disitulah manusia baru sedar apa yang dah dia buat dulu dan apa yang akan dia bawa bekal mati menghadap Allah Subhanahu wa taala. Macam mana dengan pokok kayu, bukit-bukit, gunung-gunung? Wa takunul jibalu kal ihnil manfush. Manfush, bulu kambing yang dihembus angin. Hilang. Tak ada tempat bernaung, tak ada tempat atap, tak ada masjid, tak ada surau, tak ada rumah, tak ada gedung. Di mana tempat kita berlindung? Tak ada. Ada manusia yang kerana peluh panas tenggelam hingga ke lutut, hingga ke pinggang, hingga ke perut, hingga ke leher. Lalu kemudian kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu mri'in tahta zilli shadaqatihi. Ada orang yang selesa sebab dia berada di bawah zilli shadaqah, di bawah atap naungan perlindungan sedekah. Jadi yang menaungi kita nanti di padang mahsyar itu adalah sedekah. Jadi kalau ada orang berkata, ini saya tolong untuk masjid, ini saya bantu, kita bukan menolong masjid. Kalau kita katakan kita menolong masjid, kita sombong, kita takbur, sebab masjid rumah Allah. Kita sedang menolong diri kita di padang mahsyar. Sebab tak ada yang boleh menolong. Yauma yafirul mar'u min akhi, orang lari dari saudara kandung. Wa ummihi wa abi, lari dari ummi ibu, wa abi ayah. Wa sahibatihi wa bani, lari dari istri dan anak-anak. Lalu siapa yang boleh menolong kita? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang menolong hanya sedekah. Makanya dalam 7 golongan, sab'atun yuzilluhumullah, ada 7 golongan, 7 manusia, yuzilluhumullah fi dhillihi yauma la dhilla illa dhilluh. Hari itu dia dapat naungan, dapat atap. Yauma la dhilla illa dhilluh. Hari itu tak ada tempat menaung kecuali naungan Allah. Rajulun tasaddaqa bi sadaqatin, orang yang bersedekah hatta la ta'lamu shimalu, sampai tangan kiri tak tahu ma anfaqat yaminuh, apa yang diberikan oleh tangan kanan. Tangan kiri tak tahu apa yang dibagi oleh tangan kanan. Oh, begitu punya hadisnya Ustaz Abdul Somad. Ya, hadisnya sahih, ada dalam Sahih Bukhari, ada dalam Sahih Muslim. Tangan kanan membagi, tangan kiri tak tahu. Patutlah kawan saya tengok bila bagi sedekah, tangan kiri dia masuk poket.
Bukan itu maknanya. Makna tangan kiri tak tahu apa yang dibagi tangan kanan, itu makna kiasan, bukan makna hakiki. Itu maknanya adalah jangankan kawan di sebelah, tangan kiri pun tak tahu. Maksudnya tidak ria, bukan sum'ah. Tapi sahabat Nabi bersedekah itu, sahabat yang lain tahu. Ada sahabat Nabi namanya Abu Dihdah. Abu Dihdah ini membagi 600 pokok kurma. Coba hitung kira 600 pokok sawit berapa ringgit harganya sekarang di Perak, di Taiping. 600 batang. Ini bukan sawit, 600 batang pokok kurma. 1 kilo kurma ajwah Madinah 80 sampai 100 rial. Bayangkan berapa harga 600 batang. Dia bagikan kepada Nabi SAW. Abu Dihdah, semua sahabat tahu. Itu maknanya boleh bersedekah, orang lain tahu. Lalu kemudian ada sahabat Nabi namanya Abu Talha. Zaman Nabi siapa yang ada kebun, di dalam kebun itu ada kulam, di dalam kebun itu ada perigi tempat air, maka itulah orang paling kaya. Sebab air lebih mahal. Sampai hari ini air lebih mahal daripada minyak. Tapi apa yang terjadi? Hadis itu masyhur. Itu menunjukkan sahabat Nabi pun dulu bersedekah, orang lain tahu. Yang tak boleh itu adalah kita menceritakan ke orang lain. Masalah kita bersedekah orang lain tahu, itu tidak apa. Kita dah pegang duit. Bila box derma infak lalu atau ada di dekat pintu, bila kita masukkan supaya orang lain tahu, atau tak jadi kita masukkan sebab kita takut orang lain tahu. Ini dua-duanya masalah. Kenapa awak tak jadi masukkan duit dalam box derma? Saya takut amal saya rosak. Tidak bersedekah sebab takut amal rosak, kata Imam Al-Ghazali yang dia ambil daripada ulama. Kata dia, tidak jadi bersedekah sebab takut nanti disangka riak, maka itu adalah riak. Kenapa kamu tak jadi bersedekah? Saya takut nanti disangka riak. Tidak jadi bersedekah karena takut riak, itulah dia riak. Lalu kemudian kalau begitu saya bersedekah. Saya bersedekah supaya nampak orang. Saya nak nanti bila box lalu saya nak bersedekah, tolong awak hidupkan kamera. Kalau saya nak, kalau boleh streaming. As-sadaqatu li ajlin nas syirik. Bersedekah karena manusia syirik. Sebab kita sudah menduakan Allah. Berarti kita tidak hanya ingin dipandang Allah, dipandang manusia. Syirik. Tidak jadi bersedekah karena takut riya, itu adalah riya. Lalu yang betul macam mana? Kita masukkan saja duit, selepas itu kita istighfar supaya bersih hati kita. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Jangan sampai ada orang menggamit kita dari belakang, lalu dia tunjukkan duit 100 ringgit. Bila kita duduk di masjid, tiba-tiba ada orang dari belakang menepuk bahu kita, dia tunjuk 100 ringgit. Kita pun mengangguk. Iya, dia masukkan 100 ringgit itu dalam box derma. Selepas itu baru dia bagi tahu, yang 100 tadi duit awak jatuh. Baru kita menyesal. Allah Subhanahu wa taala bagi kita kesempatan supaya kita tidak masuk dalam golongan riya. Riya diambil dari kata ro'a. Ro'a menengok. Riya menengokkan amal, menontonkan amal kepada orang lain supaya dipandang oleh orang lain. Itu yang rosak. Adapun orang menengok, selepas itu dia puji kita, kita tinggal istighfar saja dalam hati. Sebab sekarang banyak orang tak beramal sebab banyak ditengok orang. Kenapa awak tak sembahyang ke masjid? Saya takut bila saya sembahyang ke masjid hati saya rosak. Jadi saya sembahyang di bilik saja. Rupanya bila tanya istri dia, di bilik pun tak sembahyang. Ini tak betul. Jadi kita tetap datang ke masjid. Bahwa ada orang bercakap, oh ini orang baik,
biarlah cakap itu di mulut dia, tak sampai ke hati kita. Kita banyak istighfar, minta ampun. Doakan juga Ustaz Abdul Somad yang bagi tazkirah, dipuji orang, disanjung orang, dikomen orang. Jangan sampai dia merusak hati kita semua. Cepat-cepat beristighfar. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Kalau cepat kita beristighfar, cepat mulut kita bercakap, dia masuk ke hati kita, tak sampai ke fikiran kita. Tapi kalau kita diam, disitulah masuk bisikan syaitan, alladzi waswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas, daripada jin dan manusia. Seterusnya yang ke berapa? Kelima. Saya ingat, cuma nak cuba ya. Kalau jamaah masih fokus lagi, itu dia ingat. Tapi kalau jamaah dah letih, terserah Ustaz lah, nak 7 ke 8, saya pun dah nak cepat balik. Yang kelima adalah kata Nabi SAW, ma min muslimin yusbihu, siapapun yang terjaga di waktu subuh pagi, maka Allah kirimkan 2 malaikat. Apa kata malaikat yang pertama? Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ya Allah, orang ini bersedekah, bagi dia ganti. Jadi subuh tadi itu Allah kirim 2 malaikat. Satu malaikat menunggu nak mendoakan kita. Bila kita bersedekah, kata malaikat, Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ya Allah, bagilah dia ganti. Lalu macam mana kalau orang tak bersedekah? Yang bersedekah didoakan malaikat, yang tak bersedekah tak apa-apa. Bukan begitu. Allah kirim 2 malaikat. Satu malaikat lagi juga dikirim Allah mendoakan khas untuk orang yang tak bersedekah. Apa kata malaikat satu lagi? Allahumma a'ti mumsikan talafa, siapa yang tidak mahu bersedekah, binasakanlah dia, ya Allah. Saya bukan nak takut-takutkan jamaah. Malaikat yang tadi mengiringi kita setiap subuh, yang tidak dapat kiriman 2 malaikat yang mati sebelum subuh. Kalau dia mati pukul 3, pukul 4 sebelum subuh, tak dapat. Tapi yang hidup sampai hari ini ada 2 malaikat mengiring. Malaikat satu mendoakan saya, Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Tapi kalau saya tak bersedekah sampai petang, satu malaikat berkata, Allahumma a'ti mumsikan talafa, yang tak bersedekah, binasakanlah dia, ya Allah. Nah, maka kalau tidak mahu didoakan malaikat binasa, masukkanlah duit ke dalam box. Saya nak cuba Ustaz, apa betul malaikat ni makbul? Oh, malaikat doanya makbul sebab malaikat tak ada dosa. Jadi ada jamaah yang cuba-cuba nak iya ke malaikat. Betul, memang betul Ustaz. Selepas tu saya keluar dari masjid, yang pertama binasa, kasut hilang. Dekat parking, helmet hilang. Lama-lama bini hilang. Maka kalau kita mau doa yang tidak terhijab, tidak terhalang, itulah adalah doa malaikat. Itulah doa yang paling makbul. Yang berdoa malaikat, yang mengaminkan malaikat, yang menerima Allah Subhanahu wa ta'ala. Kadang doa kita belum tentu kabul, tapi doa malaikat, kalau kita ingin dapat ganti, Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Saya berjumpa dengan seorang bisnismen batu bara di Jawa Barat, di Bogor. Dia banyak buat pondok tahfiz Quran. Saya ni Ustaz Somad buat pondok di sini, buat pondok di sini, buat pondok di sini, buat pondok tahfiz di sini. Banyak pondok tahfiz saya ni diambil orang, tanahnya diambil, lepas tu saya tak balik lagi. Lalu saya tanya, macam mana Tuan Haji boleh rasa tak ada beban fikiran buat? Lepas tu Tuan buat lagi, saya buat lagi Ustaz. Lepas tu saya buat lagi. Kenapa tak berhenti buat? Sebab makin saya buat, makin tak putus rezeki saya. Rupanya dia sudah sampai pada hakikat bahawa kalau dia buat, pasti Allah ganti. Dan Allah kalau sudah berjanji, innaka la tukhliful mi'ad, Allah itu tidak pernah ingkar pada janjinya. Dan malaikat mendoakan khalafa, khalafa pengganti, diganti dengan yang lebih baik, lebih baik. Ini mesti kita cuba. Sebab kalau tidak dicuba orang tak tahu. Tentu kita lain padang, lain belalang, lain lubuk, lain ikannya, lain orang, lain cuba dalam hidupnya.
Kadang ada orang mencuba tentang bagaimana keutamaan surah Yasin, dia cuba. Ada dia cuba tentang keutamaan solawat, tentang sodakoh ini cubalah. Allah akan bagikan, Allah akan tunjukkan. Saya pun dah beberapa saya cuba-cuba tentang sodakoh. Saya dulu berjanji, ya Allah, saya buat channel YouTube tahun 2019 bulan Julai. Saya buat channel YouTube Julai 2019, sekarang 2024, sudah 5 tahun. Nanti kalau aku buat channel ini, saya buat channel ini ya Allah, semua duitnya akan dipakai untuk tahfiz Quran. Maka tuan-puan kalau menonton Tazkirah Ustaz Somad di channel Ustaz Abdul Somad Official, jangan lupa subscribe, like, share, and comment. Itu semua duitnya untuk tahfiz Quran, untuk beli beras, untuk gaji guru, untuk air, untuk lampu, untuk semua. Tadi. Maka saya amat sangat sakit hati kalau ada orang memfitnah saya. Itu Abdul Somad beli kereta dari duit YouTube. Kau tahu dari mana? Saya dengar suaranya tuk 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 tuk. Fitnah. Jadi Allah bagi ganti lebih dari yang kita fikirkan. Banyak ganti-ganti yang dikasih Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini saya ceritakan supaya saya bukan setakat nak bagi tazkirah ceramah. Ustaz boleh cakap macam itu sebab Ustaz bercakap saja. Pernahkah Ustaz cuba? Saya dah cuba. Bahwa sedekah itu sebenarnya bukan duit saya. Duit itu datang dari puan-tuan bila tonton YouTube. Saya nih Ustaz Somad selalulah tonton YouTube Ustaz. Tapi saya tonton Ustaz hanya 5 menit. 5 minit saja saya tonton Ustaz. Selepas itu Ustazlah tonton saya. Bila malam dia nak tidur, dia putar video Ustaz Somad. Selepas itu 5 minit dia tertidur, saya pula tonton dia. Jadi bila tuan-puan tonton YouTube Ustaz Abdul Somad pukul 10, 11 malam, rupa-rupanya tertidur, dan selepas itu saya terus bercakap hingga subuh, maka itu duitnya masuk ke dalam channel YouTube. Jadi kajinya dapat, pahala sodakohnya pendapat, mengalir untuk tahfiz Quran Az-Zahra. Maka tak ada yang sia-sia. Jadi jangan anggap ini sia-sia semua, tidak. Yang kita khawatirkan itu, yang kita tonton adalah lagu macam-macam. Selepas itu kita kalau tertidur saja malam itu tak apa-apa, mati sekali. Na'udzubillah, mati dalam keadaan su'ul khatimah. Sebab apa yang kita dengar, apa yang kita tengok, apa yang kita fikirkan, itulah yang akan datang saat kita mati menghadap Allah. Kalau mati saat mendengarkan tazkirah, insya Allah yang kita dengar ayat, yang kita dengar hadis, yang kita fahamkan adalah fatwa para ulama, dan kita selalu mengingat Allah bila dengar tazkirah. Itulah kenapa bila kita dengar tazkirah hati kita tenang. Sebab apa? Sebab kita tak ada pikirkan yang lain. Orang kalau dia sedang dengar tazkirah, dia tidak ada memikirkan yang lain. Yang dia fokus pada apa yang disampaikan Ustaz. Itulah kenapa hati orang mendengar tazkirah itu tenang. Bahkan saking tenangnya sampai tertidur. Saya belum pernah lagi marah kepada jamaah yang tertidur waktu tazkirah, belum pernah. Sebab apa? Sebab banyak jamaah yang kena penyakit insomnia, tak boleh tidur sampai pukul 2 malam tak tidur. Tapi bila dengar tazkirah, baru tengok muka saya dah muak. Ustaz Abdul Somad, saya ni businessman, banyak masalah. Kata saya, awak belum bercakap pun saya dah tahu. Dari mana saya tahu? Nampak muka awak bermasalah. Saya dah tak tidur 3 hari 3 malam Ustaz. Bila saya pergi pada doktor, doktor bagi ubat, saya makan, saya tertidur. Lepas tu saya terjaga, masalah pun datang. Saya makan lagi, saya tertidur. Kalaulah hidup ini cuma untuk tidur, elok tak usah hidup, mati lekas. Lalu bagaimana cara menghilangkannya? Menghilangkannya dengan tazkirah. Dengan tazkirah, masalah yang lain hilang. Kita sedangkan fokus mendengar apa yang kita dengarkan. Jadi kalau tuan-puan dengar tazkirah, walaupun tidak online, tidak offline macam ni, hanya online, maka pahalanya sama dan dapat balasan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Beberapa channel itu pula tidak hanya setakat mendengar tazkirah, tapi mendapatkan juga ada nilai sedekah di dalamnya. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebagai doa malaikat
Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Terus yang keenam. Yang keenam, ada amal yang melebihi kal mujahidi fi sabilillah. Kalau dibandingkan dengan orang yang berjihad fi sabilillah, jihad kalah. Kas-shaim alladzi la yuftir, macam orang yang berpuasa tak putus-putus, puasa terus tiap-tiap hari, puasa pun kalah. Kal qaim alladzi la yaftur, macam orang tahajud yang non-stop dari maghrib, isya sampai subuh. Bila dibandingkan dengan tiga amal nih, kalah tiga amal. Jihad kalah, puasa tiap hari kalah, dan tahajud tiap malam pun kalah. Apa dia? Kata Nabi, amal itu adalah amal sedekah. Baru kita baca Rabu lepas dalam kajian Riyadhus Shalihin karya Imam An-Nawawi, bahwa amal sedekah mengalahkan tahajud malam, mengalahkan puasa sunat, dan mengalahkan jihad fi sabilillah. Tapi jangan sebab tazkirah ini nanti malam tak tahajud lagi. Maknanya yang dah tiap-tiap malam tahajud, tetaplah tahajud. Saya tidak ingin dapat cerita saudara saya di Taiping, di Perak, kata istrinya, abang dah tak tahajud lagi sebab dengar tazkirah Ustaz Somad. Maksudnya tahajud tetap. Maknanya orang yang ada sanggup tahajud dari awal malam hingga akhir malam, maka sesungguhnya kalau dia tak sanggup, ada satu amal mengalahkan jihad, mengalahkan tahajud, mengalahkan daripada puasa sunat. Itulah amalnya, bernama amal sedekah. Jadi sebenarnya kalau kita nak beramal ni, kita boleh pilih-pilih. Sebab amal ni terbagi kepada 4. Yang pertama amal badan, tegak, ruku, sujud, duduk, tasyahud, i'tidal, ini amal badan. Tawaf, sa'i, melontar jumrah, itu amal badan. Yang kedua adalah amal lisan. Subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, la haula wala quwata illa billah, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Itu namanya amal lisan. Baca Quran, salawat, itu amal lisan. Yang ketiga adalah amal harta. Zakat, wakaf, sedekah, wasiat, hibah, ghanimah, itu amal harta. Amal badan, amal lisan, amal harta. Yang keempat amal hati. Sabar, ridha, tawakal, qanaah, zikir, istiqomah, itu amal hati. Coba kita pikir-pikir. Ada orang bila disuruh di antara amal yang 4 ini, dia pilih. Saya Ustaz Abdul Somad, kalau amal harta berat, sedekah tak sanggup. Ada kalau begitu amal badan. Amal badan pun saya tak kuat nak sembahyang malam, tahajud 12-13 rakaat tak sanggup. Kalau begitu amal lisan. Amal lisan pun baca Quran kadang titik ba nampak 3. Kalau begitu amal hati, sabar. Saya pun tak sabar. Amal harta tidak, amal badan tidak, amal lisan tidak, amal hati pun tidak. Jadi macam mana lah Ustaz? Mati aja lah. Ada orang harta tak sanggup sebab banyak tanggungan. Ada anak, ada cucu, dia boleh amal badan. Ada orang amal badan tak sanggup karena tua, karena sakit, dia pilih amal lisan. Tapi yang fardu-fardu, yang wajib-wajib tetap sembahyang subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, puasa, Ramadan, zakat. Adapun amal sunat-sunat ini kita tinggal pilih-pilih saja. Ada yang tak kuat tahajud malam, cuma 2 rakaat, tapi amal hartanya banyak. Ada orang amal harta tak sanggup sebab banyak tanggungan, tapi amal solawatnya banyak. Yang paling seelok-eloknya sedekah, zakat, wakaf, wasiat, hibah, ghanimah, sanggup. Salat, tahajud, tawaf, sa'i, umrah, sanggup. Amal pula lisan, baca Quran, selawat, zikir, tasbih, tahmid, takbir, kuat. Hatinya pula bersabar, ridha, tawakal, zikir, istiqamah. Inilah yang paling utama. Mudah-mudahan kita semua ni keempat-empat amal ni boleh kita jalankan, insyaAllah. Amin. Ini kalau saya tengok jamaah ni nampaknya 4 amal ni sudah semua, insyaAllah. Tinggal lagi istiqamah. Tapi dari bunyi aminnya macam tak yakin pula. Bukan tak yakin Ustaz Somad,
Jamaah ni tawaduk, rendah hati, rendah diri di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi amal yang keenam kata Nabi SAW adalah bagaimana kita beramal ketika amal ini kita pilih, lalu kemudian kita beristiqomah di dalamnya. Jauh berjalan banyak ditengok, lama hidup banyak dirasa. Saya sudah jauh berjalan dari mulai ujung Pulau Sabang sampailah ke Pulau Sebatik, sampai ke Papua, Sabah, Sarawak, Semenanjung, Brunei Darussalam. Macam-macam saya jumpa orang. Saya jumpa ada seorang jamaah umur hampir 90 tahun, lelaki. Saya tanya, Tuan Haji umur panjang ni apa zikirnya, apa rahsia? Katanya, saya Ustaz Samad kalau berdoa begini doa saya, ya Allah, matikan saya kalau masjid ni selesai. Dia bangun masjid. Kalau masjid ni selesai, matikan saya ya Allah. Terus macam mana? Masjid tu tak saya selesaikan. Jadi itulah maka saya tetap hidup sampai sekarang ni. Macam mana Tuan Haji tak selesaikan masjid? Saya bina begini, kalau masjid yang satu ni dah nak selesai, saya bina masjid baru lagi. Kalau masjid ni dah nak selesai, saya bina lagi. Oh, macam cara dia nak berdoa kepada Allah. Sama punya, apakah sahabat Nabi pernah buat macam ni? Ada. Datang Nabi ke rumah sahabat, Assalamualaikum. Dia tak ada jawab. Assalamualaikum. Dia pun diam. Assalamualaikum. Selepas 3 kali baru dia buka pintu. Waalaikumsalam. Kata Nabi, masa aku salam sekali tadi engkau ada di balik pintu? Kata dia, ada ya Rasulullah. Kenapa engkau tak jawab? Supaya aku dapat salam kamu 3 kali. Jadi yang dia buat ini ada juga dibuat oleh sahabat Nabi zaman dulu. Macam mana dia buat sesuatu supaya Allah balas lebih, dia gunakan akal fikiran dia. Jadi manusia ini banyak berfikir untuk yang baik dengan cara yang baik. Banyak juga berfikir yang tak baik dengan cara yang tak baik pun ada. Akal ini dari mana datangnya? Akal ini daripada hati. Maka hati itu datangnya dari mana? Hati ini datangnya daripada makanan. Tadi saya makan nasi lemak, lengkap dengan kambing gulai hitam. Tak usahlah saya ceritakan semua, menitik air liur. Ini makanan yang saya makan ini halal, bersih. Dari makanan yang bersih dan halal ini menjadi darah. Darah itu masuk ke hati, ke jantung. Kalau hati sudah bersih, darah dari hati tadi naik ke otak, ke kepala. Maka bersih makan, bersih hati, bersih pikiran. Dari mana datang pikiran jahat? Dari hati kotor. Dari mana kotor hati? Dari makan. Makanya kata Nabi, atib mat'amak, jaga makanan. Kulu makanlah min thayyibat, yang baik-baik saja. Maka dalam ayat dikatakan nasiyatin kadzibatin khati'ah. Nasiyatin nih yang selalu kita sapu bila berwudu, ubun-ubun. Nasiyatin kadzibatin, pembohong. Khati'atin, buat salah. Mana ada otak berbohong? Yang berbohong lisan, yang buat salah tangan, yang buat salah kemaluan, yang buat salah kaki. Betul. Tapi lisan, tangan, kaki, mata, telinga diperintah oleh pikiran. Pikiran dapat dari mana? Dari hati. Hati dapat dari mana? Dari makanan. Itu maka jangan bagi anak istri makanan yang tak elok. Kenapa orang jahat, bakhil, kedekut, kikir? Kenapa? Sebab dari makanan yang kotor, yang haram, yang rishwah, yang tidak diridhai Allah. Mudah-mudahan kita semua ini makan halal, hati baik, fikiran baik, sehingga yang kita fikirkan pun baik-baik, bekal kita menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Yang ketujuh kata Nabi SAW, sadaqatus sirri tutfi'u ghadabar rabbi. Sedekah memadamkan marah Allah, kama yutfi'ul ma'an nar, sebagaimana api dipadamkan air.
Kalau kita nak padamkan api, kita ambil air, kita siram. Begitulah sedekah menyiram neraka. Padam neraka yang sudah disiapkan untuk membakar kita dengan sedekah. Tapi tentu sesuaikan kadar dosanya dengan air. Kalau apinya besar, tentu airnya banyak. Ini dosa banyak, air setengah gelas, mana padam? Kata Nabi SAW, wa atsbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Iringi perbuatan silap salah dosamu di masa lampau dengan sedekah-sedekah tamhuha yang boleh menghapuskan semuanya. Tazkirah boleh didengar, wajah ustadz boleh dipandang, tapi box yang lalu mesti diisi. Sebab banyak juga orang dengar tazkirah ni dia fokus ke ustadz supaya dia lalu. Maka yang tak boleh, yang lupa membawa ringgit itu nampaknya kantong tu besar. Boleh juga diisi dengan gelang, rantai, cincin. Saya masa belajar di Kaherah dulu, disitulah saya tengok macam mana perempuan-perempuan Arab itu membuka gelang-gelang, cincin, rantai, dia masukkan ke dalam kantong. Saya tengok dengan mata kepala saya waktu Syekh Khalid Mash'al, kepala Jenderal Tentera dari Palestin, menelpon, kami Khalid Mash'al sedang berada di Palestin, kami sedang susah, kami tak makan, tak ada selimut sejuk. Mendengar itu, lalu kemudian mereka memasukkan. Jadi tentang sejarah zaman Nabi, sahabat menyiapkan kantung, lalu perempuan memasukkan emas, itu bukan hanya pada zaman Nabi, tapi juga sampai zaman sekarang pun masih lagi berlaku. Kenapa? Karena orang memikirkan bahwa dunia ini hanya sementara, yang kekal abadi, kekal adalah akhirat. Dan masjid daerah Taiping ini adalah salah satu cara kita untuk rupanya di kantong ini tidak hanya setakat duit, tapi boleh juga scan. Boleh scan, apa namanya itu? QR, masukkan. Boleh masukkan. Tapi ada juga setengah dia ambil, dia tak scan, dia ambil gambarnya. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, bila dah scan, nampak ada banknya, kemudian tulis, selepas tu tulis, dia transfer. Selepas transfer, menetes air mata. Bila ditanya, kenapa awak menangis? Sedih ke, haru ke, ingat almarhumah mak ke? Bukan. Apa? Salah tulis tadi. Rencana nak kirim 100 ringgit, rupanya terkirim 1000. Rupa-rupanya yang salah kirim 1000 itulah yang akan menolong di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau masing-masing kita ini ada 100.000, yang terkirim 1000, maka yang 99 itu tinggal, yang 1000 itulah yang akan kekal bersama dengan kita. Adapun yang 99.000 diambil istri, diambil anak, diambil menantu, diambil cucu, habis semuanya. Yang bersama dengan kita itulah yang kita salah type tadi. Allah Subhanahu wa ta'ala maha adil. Mudah-mudahan yang berkirim semuanya salah. Mana boleh Ustaz doakan salah. Kita beramal kerana Allah, lillahi ta'ala. Apa yang kita buat hari ini, ada seorang sakit, di samping itu dihidupkan lilin untuk menerangi malam gelap. Bila yang sakit tadi mati sakratul maut, ulama yang duduk di tepi itu padamkan lilin, dia hembus, mati lilin. Orang yang ramai malam itu marah, kenapa padam lampu? Ini orang mati, maka kita perlu terang. Sekarang kita nak tahlil, kita nak zikir, kita nak mendoakan orang mati. Apa kata ulama yang memadamkan lilin tadi? Ketika tadi dia hidup, lilin ini kita pakai halal sebab punya dia. Tapi manakala rohnya keluar dari jasad, dia mati, haram kita guna lilin ini. Kenapa haram? Sebab lilin ini bukan punya dia lagi. Lilin ini sekarang sudah punya ahli waris, dan ahli warisnya belum tentu izin kita pakai lilin malam ini. Apa maknanya?
sedetik ruh kita keluar dari jasad, sedetik kita mati, maka semua yang punya kita ini berubah, tidak lagi punya kita, tapi dia sudah menjadi milik ahli waris. Satu lilin, satu kereta, satu rumah, satu tanah, kebun kelapa, kebun sawit, kebun pinang, kebun durian musangking, semuanya sedetik bila ruh kita keluar, sama macam lilin tadi, kita mesti hembus padamkan. Sebab apa? Sebab dia sudah menjadi milik ahli waris. Surat tanah berubah nama kita menjadi milik orang lain. Surat kereta berganti nama kita menjadi nama orang lain. Yang paling menyakitkan adalah surat nikah pun berganti dengan nama orang lain. 4 bulan 10 hari. Walladzina yutawaffawna minkum, kalau suami meninggal, wayadharuna azwajan, tinggal istrinya hidup, yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhuri wa ashra, maka dia menunggu 4 bulan 10 hari. Selepas 4 bulan 10 hari, surat nikah pun berganti dengan nama orang lain. Oh, jenazah. Apa yang kita bawa mati menghadap Allah Subhanahu wa taala? Yang kita bawa mati adalah masjid daerah Taiping, dindingnya, tanahnya, atapnya sempat kita berikan RM1, RM2. Orang sembahyang subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, Aidil Fitri, Aidil Adha, tahajud, witir, tarawih malam, maka mengalir. Hadiahkan juga dengan niat pahala untuk almarhumah ibu, almarhum ayah. Maka yang hidup dapat, yang meninggal pun dapat. Kalau hidup berkah rezeki, keluarga sakinah mawaddah warahmah, anak soleh dan solihah. Kalau sudah mati, maka amal itu mengalir sebagai amal jariah. Itulah hanya hakikat hidup. Selepas itu kita pun akan menghadap Allah Subhanahu wa taala. Pesan Sayyidina Ali, an-nasu niyam, manusia ini semuanya sedang tidur. Ini kita ini semua sekarang ini, kata Sayyidina Ali, hakikatnya kita ini sekarang ini sedang tidur. Ada yang mimpi jadi orang kaya, ada yang mimpi jadi penguasa, ada yang mimpi jadi orang yang masyhur. Semakin lelap tidur, semakin kuat suara, semakin mengigau, semakin sedap mimpi. Tapi bila kita terjaga, mati. Falamma matu, ketika dia mati, intabahu, barulah dia terjaga. Rupanya hidup ini hanya setakat mimpi saja. Sekarang apa yang tak nampak? Alam kubur tak nampak, malaikat tak nampak, mungkar nakir tak nampak, titian siratal mustaqim tak nampak, mizan tak nampak, padang mahsyar tak nampak, surga tak nampak, neraka tak nampak, Tuhan tak nampak. Yang nampak sekarang ini anak, bini, harta, benda, kereta, rumah, itu yang nampak. Tapi bila ruh keluar dari jasad, yang nampak ini menjadi tak nampak. Istri menjadi tak nampak, rumah menjadi tak nampak. Yang nampak adalah malaikat maut, sakaratul maut, mungkar nakir, padang mahsyar. Allah menjadi nampak. Wujuhu yauma idzin nadhirah, pada saat itu wajah bercahaya, ila rabbiha nadhirah, karena memandang Allah Subhanahu wa taala. Jadi antara nampak dan tak nampak itu bezanya cuma mati. Jadi kalau ada tetangga, jiran, kawan, sahabat kita berkata, mana malaikat itu? Mana sakratul maut itu? Kita tak usah marah, kita bagi tahu saja dia, nanti kalau kau udah mati nampak semuanya. Sampai masanya yang nampak ini menjadi tak nampak, dan yang tak nampak menjadi nampak. Itulah iman. Kita sekarang tidak dinampakkan Allah Ta'ala, tapi Nabi Muhammad berubah menjadi yang didengar, menjadi yang nampak. Subhanalladzi asra bi'amrihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah linuriyahu. Kami ingin menunjukkan kepada dia yang selama ini didengar menjadi nampak. Nabi Muhammad sudah sampai pada level nampak. Kita belum. Kita hanya baru mendengar-dengar saja. Tapi nanti bila kita mati, barulah kita hidup yang sesungguhnya. Ulama menyampaikan, saya dengar, saya sampaikan. Kita insya Allah, sebagaimana pagi ini kita bersama di rumah Allah, di masjid daerah Taiping,
nanti panjang umur, sehat badan, kita sehat walafiat, mati husnul khatimah, dan kita pun akan bersama di surga Jannatul Firdaus bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah yang saya sampaikan pada pagi yang barakah ini pukul 10. Selama 60 menit ini yang saya sampaikan ada 7. Nanti puan-tuan balik ke rumah, ada jiran, kawan, anak, menantu bertanya yang tak boleh datang, apa tadi yang disampaikan Ustaz Abdul Somad? Ada 7. Kenapa kita mesti bersedekah? Apa yang 7 itu? Saya pun tak ingat. Kita boleh tonton ulang balik, share ke kawan-kawan, mudah-mudahan menjadi bekal amal soleh insyaAllah. Terima kasih segala perhatian, mohon maaf segala kesilapan dan kekhilafan. Aqulu qawli hadza astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullah ahsanal jaza. Mudah-mudahan Allah memberikan balasan terbaik kepada saudara-saudara kita yang berwakaf, yang berinfak dan bersedekah. Barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi